Уе зӕр хорз, хабӕрттӕ комкоммӕ эфиры студийы Гукаты Иринӕ ма изӕр нӕ равдысты. Санкт-Петербурджы дарддӕр ӕппӕтадӕмон экономикон форум архайдзы Цӕгат Ирыстоны делегаци дӕр. Ныридӕгӕн республикӕ ӕмгуыстады бадзырдтӕ бафыста цалдӕр егъау куыстуатимӕ. 200 000 сомӕй фылдӕр ивар бафыстой амалхъомтӕ системӕ «Честный знак»-ы сӕм фӕткхӕлдтытӕ кӕй ссардтой, уый тыххӕй Уӕрӕсейы фӕлхасадмӕ Цӕстдарды федералон службӕ йӕ цӕст дары товартӕ куыд уагъд цӕуынц, уымӕ. Абон ацы форумӕй исчи ацӕуа ног мадзӕлттимӕ мӕ сывӕллӕттӕн рапарахат кӕна, уый амоны, уый ӕмӕ махӕн нӕ форумы нысан сӕххӕст ис. Ногдзинӕдтӕ скъолаты Беслӕны байгом ахуырадон сесси Цӕгат Ирыстоны педагогтӕн мадзал арӕзт ӕрцыд ног хуызы. Цавӕр методикӕтӕ фӕзынд ахуырады райрӕзтӕн, уый радзурдзыстӕм. Санкт-Петербурджы дарддӕр цӕуы ӕппӕтадӕмон экономикон форум. Абон Сергей Меняйло фембӕлд ӕмӕ ӕрныхас кодта ӕнӕххӕст бӕрнондзинадимӕ ӕхсӕнад Граниты генералон директор Андрей Евдокимовимӕ. Куыстуат архайы промышленнон ӕмӕ граждайнаг арӕзтады проекттыл. Сӕ хыгъды транспортон инфраструктурӕ, спортивон къабазы ӕппӕтуӕрӕсеон ӕмӕ ӕппӕтдунеон ахадындзинадимӕ объекттӕ, уыимӕ инвестиционтӕ дӕр премиум къласы. Сергей Меняйлойы ныхӕстӕм гӕсгӕ республикӕ цӕттӕ у ӕнгом ӕмгуыстадмӕ. Абон ма Цӕгат Ирыстоны хицауад ӕмӕ акционерон ӕхсӕнад Югория баныхас кодтой фӕдзӕхстады къабазы ӕмгуыстадыл. Бадзырд бафыстой Петербурджы ӕппӕтадӕмон экономикон форумы фӕзыл сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло ӕмӕ компанийы генералон директор Олег Овсяницкий. Ныхас цӕуы фӕдзӕхстады ӕппӕт системӕйы рацарӕзтыл. Зӕгъӕм, республикон бюджеты фӕрӕзтӕй цы арӕзтад ӕххӕст кӕнынц, уым подрядон куыстуат бӕрӕггонд ӕмгъуыд куы нӕ сӕххӕст кӕна, кӕнӕ та куыстыты хӕрзхъӕддзинад дызӕрдыггаг куы уа, уӕд регионӕн йӕ хӕрдзтӕ баххӕст кӕндзысты. Хъахъхъӕд цӕудзысты культурон бынты объекттӕ ӕмӕ историон цыртдзӕвӕнтӕ. Сергей Меняйлойы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахсджиаг у фӕдзӕхстадон продукттӕ саразын чысыл ма астӕуккаг амалхъомадӕн, туризмы ӕмӕ лӕггӕдты къабӕзтӕн. Сергей Меняйло ма фембӕлд «Россия – страна возможностей» президентон платформӕйы генералон директор Андрей Бетинимӕ. Сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, уый у республикӕйы стратегион ӕмкусӕг, сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджыты ахуырадон программӕ Ирыстоны хӕстон намысы технологитимӕ баст хъуыддаджы. Ӕмткӕй авд азмӕ регионы цӕрджытӕ балӕвӕрдтой 160 курдиатӕй фылдӕр платформӕйы конкурстӕ ӕмӕ проектты архайыны фӕдыл. Уый дзурӕг у фӕсивӕд ӕмӕ профессионалон ӕхсӕнадтӕ разӕнгард кӕй кӕнынц, ууыл. Паддзахадон программӕ Цӕгат Ирыстоны промышленности райрӕзты фӕлгӕты 2021 ӕмӕ 2024 азмӕ райстой 593 милуан сомы. Уый тыххӕй парламенты советы ӕмбырды фехъусын кодта дзуапдӕттӕг министр Атарты Олег. Сӕ фылдӕр хай сын арвыстой промышленности фонды райрӕзтӕн 76 милуаны 500 000 сомы куыстуӕтты субсидитӕн. Ӕртӕ азмӕ бындурон капиталы инвестициты гуырахст сси 1 миллиард 300 милуаны. Къухы бафтыд 237 куысты бынаты саразын. Уымӕй уӕлдай, фыццӕгӕм июлӕй фӕнд кӕнынц тарифтӕ фӕивын. Рост объясняется несколькими факторами. Это повышение цен на энергоносители, включение в тарифы затрат на капитальные ремонты систем коммунальных, а также реализация республиканской программы увеличения тарифов до инвестиционного уровня. Хочу обратить внимание, что даже при такой динамике для ряда направлений предусмотрено снижение нагрузки. В частности, тариф на услуги по обращению с твердыми коммунальными отходами снижается в среднем на 15% с 31 июля 2025 года. Дзӕуджыхъӕуы национ наукон чиныгдоны арӕзт ӕрцыд граждайнаг форум. Сбастой йӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕстимӕ. Уазджыты хсӕн уыдысты ведомствоты, ӕхсӕнадон организациты ӕмӕ ветеранты ӕхсӕнадты минӕвӕрттӕ. Мадзал райдыдта хорзӕхтӕ раттынӕй. Активисттӕм фӕхӕццӕ кодтой республикӕйы сӕргълӕууӕджы номӕй бузныджы фыстӕджытӕ. Уый фӕстӕ архайджытӕ ныхас кодтой истори ӕмӕ не мзӕххонты хъӕбатырдзинады ӕвдисӕнтӕ бахъахъхъӕныныл. Бацӕттӕ ма кодтой документалон равдыст дӕр, уыимӕ ма дзы фенӕн уыд, бархионтӕ сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕн цы продукци бацӕттӕ кодтой, уый. Форум снысан кодтой Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы афӕдзӕн. Мы помним всех наших героев, и тех, кто воевал в афганскую войну, и тех, кто воевал в локальных конфликтах. И вот эта преемственность поколений, она очень важна, потому что каждое время рождает своих героев. И их надо знать, их надо помнить. На их примерах надо воспитывать нашу молодежь. И, конечно, ключевая тема форума – это подарить нашей молодежи эти знания. Цӕгат Ирыстоны 5000 медицинон кусӕгӕй фылдӕр исынц социалон фиддонтӕ. Дохтыртӕн фӕрӕзты ӕппӕты фылдӕр бӕрц у 50 000 сомы. Астӕуккаг медицинон персоналӕн та 30 000. Социалон фонды хца арвиты, куыддӕр сӕм фӕхӕццӕ вӕййынц ӕмӕ реестры бӕрӕггӕнӕнтӕ базонынц, афтӕ, авд кусгӕ боны мгъуыдмӕ. В текущем году было выделено 390 миллионов рублей. Размер указанной выплаты напрямую зависит от медорганизации, в которой работает сотрудник, от населенного пункта и от количества населения, в котором расположен данный населенный пункт. Фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды федералон службӕйы Цӕгат Ирыстоны управлени фӕивар кодта амалхъом адӕмы 200 000 сомӕй фылдӕрӕн, системӕ «Честный знак»-ы фӕткхӕлдтытӕ кӕй рабӕрӕг, уый тыххӕй. Нысангонд ӕрцыд товарты арӕзтадмӕ цӕст дарынӕн. Уый руаджы базарады домӕнтӕ ӕмӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уый у ӕргом. Фӕлхасгӕнджытӕн фадат дӕтты товары хӕрзхъӕддзинад базонынӕн. Мониторингы фӕлгӕты ма специалисттӕ рафыстой 61 сӕрмагонд документы фӕткхӕлдтыты ма руадзыны ныхмӕ. Нӕ телеканал «Осетия-Ирыстон»-ы тематикон хайады сӕрмагонд уацхӕссӕг Мӕхъиты Иннӕйы документалон киноныв «Фӕстӕмӕ Хъӕнимӕ» банымадтой ӕппӕтадӕмон телекинофорум «Новая реальность»-ы номинаци «Адӕймаг ӕмӕ ӕрдзы хуыздӕрыл». Ныхас дзы цӕуы Токаты Анжелӕ йӕ бинонтимӕ хӕххон хъӕуы куыд цӕры, ууыл. Ис сын сӕхи хӕдзарад, фысымуат, ирон цыхт дӕр ахсынц, чъиритӕ кӕнын кӕй фӕнды базонын, уыдонӕн дӕр дӕсныйадӕвдисӕг ахуыртӕ аразы хӕдзары ӕфсин. Не мкусӕг Дана Малышева та сси хуыздӕр репортажы номинацийы лауреат. Йӕ ӕрмӕг у Мызуры ӕрзӕткъахӕн фабрикӕйыл. Ныр цалдӕр азы дӕргъы куыстуат у ӕхгӕд, фӕлӕ уӕззау хауӕццӕгтӕ абоны онг ӕвзӕрырдӕм ахадынц цӕрджыты ӕнӕниздзинадыл. Ахуырады системӕйы ахсджиаг мадзал уыд Беслӕны. Республикӕйы 100 ахуыргӕнӕгӕй фылдӕрӕн сарӕзтой дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ. Цы ногдзинӕдтӕ базыдтой, уыдонӕй цыфӕнды предметы дӕр спайда кӕнӕн ис ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйӕ, физикӕ ӕмӕ математикӕйы онг. Форумы уыд ме мкусӕг Дзӕдзойты Фатимӕ дӕр. Форматты лабораторийы цалдӕр зонӕйыл адих кодтой фыццаг ӕнтыстдзинӕдты фӕзуат. Ныртӕккӕ цы информацион гуылфӕны цӕрӕм, уый ӕрыгон педагог Хамихъоты Айза ӕвдисы доны тыгъдады хуызы. Дайвинг ӕмӕ серфинг та арф ӕмӕ уӕлӕнгай хъуыдыкӕнынады хуызтӕ. Вот эта работа в долгу не приносит им равноценного удовольствия, как удовольствие вот этих быстрых, коротких роликов, от быстрых заголовков, цепляющих крючков и так далее. Вторая проблема, которая приводит вот это вредоносное клиповое мышление, это нарушение критического мышления. К сожалению, дети, да и не только дети, и взрослые часто бывают очень уязвимыми в информационном поле и не могут отличить правдивую информацию от ложной, они попадаются на фейки, опять же, потому что, что называется, план выражения становится ценнее, чем план содержания. И нас цепляют яркие заголовки, нас цепляют яркие крючки, и мы как серферы по волнам вот так просто лавируем и не хотим углубляться внутрь. Архонкӕйы дыккӕгӕм скъолайы англисаг ӕвзаджы ахуыргӕнӕг уӕлӕнгай хъуыдыкӕнынадӕй дӕр пайда райсӕн куыд ис, уый зоны. Стӕй йемӕ тох кӕнын дӕр зын кӕй нӕу, ныфс дӕтты. Ацы залы авд спикеры ис. Зондамонӕджы куысты тыххӕй та раныхас бацӕттӕ кодта Беслӕны фарӕстӕм скъолайы физикӕйы ахуыргӕнӕг Санаты Аринӕ. Скажите, а связаны ли профессия разведчика и военного корреспондента? Залы сгарджытӕ ӕмӕ журналисттыл адих, цӕттӕ у агент йӕ бинонтӕй фӕхицӕн уӕвын ӕмӕ ӕндӕр бӕстӕмӕ ацӕуын. Куыд дардзӕн йӕхи репортер, фӕсарӕйнаг дзыллон информацийы фӕрӕз адӕмы сайы, уый базонгӕйӕ. Хъусджытӕ сразӕнгард сты, фӕрстытӕ дӕр сӕм разынд. Вот такие вопросы вы задавали фокус-группе и детям, которые проводили занятия? Или этот вопрос только для фокус-группы? Детям тоже задавали. А были случаи, что они говорили нет? Были. А можете подробнее рассказать, как вы тогда провели диалог с ними и какую тему раскрыли? Дыккаг зал та гӕнӕнты тыгъдад. Дзӕуджыхъӕуы бирӕвӕрсыг техникумы фӕсарӕйнаг ӕвзаджы ахуыргӕнӕг дзуры дӕсныйад ӕвзарыны фӕндагыл. Ацы хъуыддаджы интеллектуалон хъӕзтытӕ ахъаз кӕй сты, уый фидарӕй зоны. Можно собрать непосредственно выпускников, ветеранов профессий, непосредственно представителей министерств и работодателей. И во время диалога то же самое, проработать вопросы, которые интересны. В самом начале задают вопросы школьники, студенты, что им интересно, что им важно, как им реализоваться в этой профессии. В дальнейшем вы видите, местами меняемся, и дальше эти же самые представители министерств, эти же самые работодатели, и даже ветераны труда задают вопросы в виде интеллектуальной игры обучающимся. Это очень мотивирует и помогает. Дӕсныйады ӕвдисӕг ахуыртӕ саразыны хъуыды разынд ахуырады системӕйы раззагдӕрты ассоциацимӕ. Сӕ хъӕппӕрис зонындзинӕдтӕ уӕлдӕргӕнӕн институт ӕмӕ профилон министрады зӕрдӕмӕ фӕцыд. Форматты лабораторийы нысан у, цӕмӕй ӕрыгон педагогтӕ, директортӕ ӕмӕ къласы разамонджытӕ сӕ дӕсныйады ногдзинӕдтӕ бафӕлварой, ссарой ӕмӕ сырӕзой. Абоны форум махӕн у традици, дыккаг хаттӕй кӕнӕм ӕмӕ 100 адӕймагмӕ ӕнхъӕлмӕ кастам, фӕлӕ фӕфылдӕр сты, куыд уынӕм, афтӕмӕй. Ӕмӕ ӕхсызгон нын у се ппӕт ӕрбамбӕлд дӕр. Ӕмӕ фӕнды нӕ, цӕмӕй ахӕссой ардыгӕй ног зонындзинӕдтӕ ӕмӕ кӕд абон ацы форумӕй исчи ацӕуа ног мадзӕлттимӕ мӕ сывӕллӕттӕн рапарахат кӕна, уый амоны, уый ӕмӕ махӕн нӕ форумы нысан сӕххӕст ис. Беслӕны стӕм скъолаимӕ иумӕ 15 спикеры бацӕттӕ кодтой мастер-класстӕ, педагогон ӕмӕ разамынддӕттӕн практикӕтӕ. Ӕнӕ ног зонындзинӕдтӕй ардыгӕй хъуамӕ мачи ацӕуа. Мадзаларазджытӕ фидарӕй зӕгъынц, ам цы технологитӕ ӕмӕ мадзӕлттӕ ис, уыдон алы ахуыргӕнӕгӕн дӕр бӕззынц. Цыфӕнды предметы дӕр сӕ спайда кӕнӕн ис ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйӕ, физикӕ ӕмӕ математикӕйы онг. Дзӕдзойты Фатимӕ, Козаты Зауыр, Малиты Данил, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны дины хӕзнатӕ, сызгъӕрины ӕмӕ ахорӕнты Дзӕуджыхъӕуы национ музейы байгом Айларты Оланӕйы куыстыты равдыст. Экспозицийы 15 азы бӕстон архайды фӕллӕйттӕ. Автор бацӕттӕ кодта фӕндзай нывы, сӕ фылдӕр нывгӕнӕджы сфӕлдыстады стыр бынат ахсынц. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Ӕппӕт экспозицийы автор Айларты Олана хицӕн кӕны дыууӕ куысты. Фыццаг Голгофский крест, йӕ оригинал ныртӕккӕ ис Беслӕны уӕрӕсейаг ног хъизӕмаргӕнджыты номыл аргъуаны. Дыккаг Аланийы аргъуыды дзуарныв ныффыста йӕ Дзӕуджыхъӕуы Сыгъдӕг Георгийы Уӕлахизхӕссӕджы аргъуанӕн. Самый главный крест Голгофский. Он поэтому... Сӕйрагдӕр куыст у Голковский крест, зӕгъгӕ. Уымӕ гӕсгӕ ӕвӕрд ӕрцыд залы астӕу. Уымӕн ӕмӕ чырыстон дины ахсы стыр бынат. Дзуары ныв мӕ куыстытӕн у сӕ егъаудӕр. Фысгӕ дӕр ӕй дӕргъвӕтин рӕстӕг кодтон, 6 азы. Йӕ куыстыты равдыст байгом кӕнын Оланӕй рагӕй фӕндыд. Сылгоймаг каст фӕцис Мӕскуыйы академийы иконӕтӕ фыссыны скъола. Уым базыдта ӕппӕт сусӕгдзинӕдтӕ ӕмӕ райдыдта йӕ зонындзинӕдтӕ парахат кӕнын. Экспозицийыл куыста 15 азы, арӕх-иу ӕхсӕвыгӕтты дӕр. Крест еще вот из-за своей конфигурации, вот. Дзуӕртты нывтӕ хъуамӕ афтӕ конд уой, цӕмӕй ӕххӕстӕй ӕвдисой уырнон адӕм. кувгӕйӕ цы ӕнкъарӕнтӕ, хорзӕхтӕ фӕагурынц, уыдон. Чырыстийы уарзондзинад адӕммӕ, йӕ рухс зӕрдӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Алы куысты ис стыр сакралон хъуыды ӕвӕрд. Авторы уырны, йӕ архайд пайда кӕй хӕссы уырнон адӕмӕн. Ацы дӕсныйад ын бауарзын кодтой йӕ ныййарджытӕ, уыдон дӕр сты нывгӕнджытӕ. Равдыстӕн аргъ скӕнӕн ис Национ музейы ӕстӕм июлы онг. Ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм фӕндзай куысты аивадуарзджыты зӕрдӕмӕ ӕнӕмӕнг фӕцӕудзысты. Калоты Дзерассӕ, Тыбылты Аминӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хорз хабӕрттӕ хъусут. Хӕрзизӕр.